Bani tapi mari menang. Yuang bani kali itu. Bani saja Déwata Kemai ke tengah sétrané. Menang, Déwa durung menang. Mirib Déwa sing tatas uning. Kawisésan, wah, Manik Kalika. Sing tawang Déwa mirib apa kawisésan Diah Manik Kalika. Riwus akan oleh penukapan. Yuang. Yan. Yuki kita mawisésa. Berangkat. Wah. Yan saya angkana kaya kayang saturan. Yén kéto mirib kayun ni déwa ni. Salingké kita wong asiki, anu menawa sisianta wong sewu. Rah enak berangké. Iya, iya, teki piprayama pak, kapisayan sama. Do jenyén kadi rasa liak besik. Nu mirib pada anték-anték i déwané, ketogin tiang sing jelekar makirik. Luir kadi samudra pira yata gang kawisayan. Lamun apa ja gedén kawisésané déwané. Iya, iya, teki sirang rakriana patih luir kadi gunung Mahaméru pinaka patih jati. Tiang pinaka maha gunung ané lakar ngempel yéh pasih i déwané. Son paruang dé pejah begitu mangké. Nah, bedik jani déwa nutur, sing buungan mati déwa jani. Saksania. Woi. Ngenéh tadi saya. Aduh, ya, to sisi ampun, ya, kali. Iki mirib anték-anték mesti. Ya, to, ya, to, kita ngamuk jiwa pramanan sama. Melang, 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 jadi amat jiwa pramanan. Kan hari uang dia pecah, kok kita pakai. Hah, sing buungan mati, ya kan, itu. Aduh. Asung nugraha Hyang Betara Mahadewa lan Sakti. Wasa secata. Apa? Brahma kelawan Mahadewa. Ri tri pamurtian. Rudra Dewi lan Sri Durga Dewi pamurtian. Mamurti tiang manika. Tuan salah.